Ganda! Yeah, harap din eh. Tingin kaya. Yay! Hello! Ano? Hello! Hello! Wala na pong ulan. Hello! Wala na pong ulan. Hello, baby! Hello, baby! Baby! Hello, baby! Tingin kay mama, tingin dun. Baby! Hello! Yun, si mama. Hello! Yun, yun. Hello, baby! Hello, baby! Asa! Wow! Sabi ni mama, gutom ka daw paggising mo na. Kahit gising na, baby. Hello! Tataka siya, oh. Wala na siyang medyas, oh. Ano kaya ibig sabihin nun? Pag wala nang medyas, Eh, di maliligo na si Lia. ligo na. Kasi magsha-shopping niya ng pamasko. Yay! Yay! Tingnan kay mama, tingnan kay mama. Hello, Lia!